Bottom. Psychosocial Recovery and Development in East Timor. Kapradet realiza programa dala ninin. Horifahe hahanu ai moruk bae masira nebe sofre moras mental nebe governo no familia sira abandona iha dala ninin. Coordinador programa assistencia moras mental Pradet Nicolau Ximenez Ateden. Objetivo Pradet halau assistencia bae moras mental sira iha dala ninin e. Nudar meu zida atu hak besikliu tamba ema hirak nebe sofre moras mental nebe ladun hetan atensaun husi familia no governo. Hafoin faha ha noi moruk pradet mos identifika ema moras mental iha dili hamutuk na insia nulu resinen. Husi numeru ne balun hetan asistensia moras mental iha ida ida kenia uma, mai be maioria moris iha dala ninin. Então, preocupação bot a menina nilio ba advoca ba governo mane e o insama ita bele hare fatin ida nebe mak bele akumula sira. Akumula sir hane san centro internament son John des Laclubar iha Laclubar mebe itare mos iha fatin selo tambe iha Laclubar iha det fatin o kama sanul reserua nen ba iha feton nen iha mane ita tu hatete dehan timor laran toma iha 1 milhão resine quando sofre moros mental hoto tu refer ba hen ba fatin elato entao balun hane san agresivo no for risco ba família no é uma então da uma família sira tratamento não é digno significa kata tem que kesi sira tem que sulan sira e da uma tem que abandona e da ne impacto husi itane política balo nebe tem que menciona kata que ita tem que hari fatin ida nebe maka problem segundo ita tem hasa é recurso humano, liliu iha técnico profissionais sira, hanesan iha Ministério da Saúde ninian, tamba ita Timor foi iha o doutor psiquiatra ida det, doutor especialista ne ida det. No enfermeiro ba atendimento saúde mental nemos, ita foi iha sa sanores em Lima. Então significa que ita precisa hasa recurso humano ida ne, ori destaca iha clínica ga posto saúde sira, atu bele iha conhecimento ira nebe próprio mais técnico para bele fo atendimento ba iha itenia maluk se nebe sofre moras mental iha base mos. Nicolau Haktuir iha futuro sira se serviço a mutu go governo no ministério competente nun e prepara fati nida hode akumula moras mental sira hode fo assistencia nebe digno. Tamba ho assistencia moras mental rutina paciente balun recuperado no reintegra ona ba nia familia ira ida. Programa assistência moras mental ne para detalhar desde tina de rua sanu rasin hitu no hetan fundo husi ministério solidariedade social no inclusão ho total orçamento rihunatus nensia nulu rasin walu. Almeida dos Santos, Jacinto Fuca, Ziemen.